Samedi 7 septembre 2024. Nous allons effectuer un vol en hélicoptère de 50 minutes autour du Mont Blanc. Après le décollage, nous arrivons très vite au-dessus de la vallée du Beaufortain et distinguons la Piedramonta au loin. Nous survolons d'abord le lac de Saint-Guérin, puis le lac de Roseland. Face à nous se dressent le Mont Pourri et le Grand Paradis sur la gauche. En survolant la frontière, j'aperçois le Mont Tondu juste devant nous. Côté italien apparaît l'aiguille noire de Peuteret, l'aiguille blanche et le Mont Blanc. Devant nous, l'aiguille de Bionnassay et derrière, l'aiguille du Goutet. À l'approche de l'aiguille du Goutet, on distingue le nouveau refuge. Sur notre droite, paysage enneigé avec le Mont Blanc du Tacul, le Mont Maudit et le Mont Blanc. Nous approchons de l'aiguille du Midi, face à nous. Au loin, l'aiguille verte, les droites, les courtes. Magnifique Joras sur notre droite, avec la pointe Walker et la dent du géant. Zoom sur l'aiguille du plan. Joras à nouveau. Puis survol des aiguilles de Chamonix. Malheureusement, je n'arrive pas à distinguer le grépon. La majestueuse aiguille verte nous fait face.
Le glacier d'Argentière se dévoile. L'aiguille du moine en contrebas. Nous sommes maintenant à l'approche du glacier du Tour. Devant nous, l'aiguille du Chardonnay. Superbe glacier du Tour. Nous repassons devant la verte, les droites, les courtes. Le mont Dolent, au fond du glacier d'Argentière. Les drues pile en face de nous. En arrière-plan, la dent du géant, et on distingue aussi la tour ronde. Les Joras et la mer de glace.
Retour en passant par les aiguilles de Chamonix. Taku maudit Mont Blanc.